Nanti kata mutai sini bagadi nachok aro sini bagana hagadi butai iko thas ngai jongkha iko yang tai betongo nahadi bolong butai bufang butai buduk butai ka nahadi ka se sai sa thotok thoyek thotok naibu nachok na naibu nachok thoye bi thok sai bu sa thok nahadi ka thas ngai jongkha iko amate bu sali kotor nahadi bolong ngai tai sini kulpaya sini baya jatmanai butai bubar bufang jo tono nahadi ka mo busake sali nahadi anggur haing tongkha nahadi tha sangai tongkha mo robot bufang sakolongbong ang robot hoktani manmani nai chongdi satongo hingkai tebu sana khamung mo kisa sakolom ngai se sanaya hai kisa magjakhai nahadi ko tha pa mo busuk se nakhato nahadi iko nai chongdi asnang siteng angna jatire pot phunuk tongo bui hai pode pot phunuk me phanani je manmani nang phunuk chongo nai chongdi ma tabuk sakhi busuk se thokno sera thoge thok sai sa thok naibo na thok dalaino hamba snang siteng narakha nai chongdi o bolongo nei kana hadi aro sap na yara sap samajo thum basap kotor hambai